Buangh mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv hei. Naaiv norm hei se heuc zoux ndau wuov Faam Dorngh hei. Naaiv norm hei se haaix nyungc zungv maaih nyei. A'hneiv naaiv mbuo zinh dorng mangc naaiv se ndau wuov ndau dorngx maaic cim. Ninh mbuo maaic norqc nyei dorngx. Naaiv ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv, ndau haaix nyungc norqc zungv maaih nyei. Ndau deix se norqc dorn aqv oc. Haaix nyungc norqc zungv maaih nyei. Một con 50 à? Một con 50 à? 500 à? Màu này bao nhiêu? Ih buoz 100 à? Norqc camv. Haaix nyungc zungv maaih. Ndau deix se norqc cie aqv oc. Cie deix wuov. Norqc camv haic nyei. Zeiz nyei, camv wuov. Camv wuov. Naaiv norm hei se camv-buonc ndau wuov maaih ndau wuov deix ganh miuh camv. Ganh saa. Yie mbuo naaiv heuc zoux ganh saa nor wuov. Ganh saa caux ganh miuh camv. Ninh ndau zingh dorng taux hei daaih. Wuov ndau se maaic, wuov maaic gamh qiex nyei dorngx. Ndau maaic gamh qiex nyei dorngx camv. Mv deix se ndau wuov maaih deix ganh miuh caux ganh saa. Naaiv dorngx se ndau wuov gamh qiex camv. Tại các điểm tổ chức lưu động của việc cập nhật lại thông tin theo yêu cầu trước ngày 12 tháng 6 năm 2018 sẽ bị tạm ngừng dịch vụ. Cụ thể, chặn một triệu gọi nhắn tin sau 15 ngày kể từ khi nhận được tin nhắn cảnh báo lần đầu, chặn hai chiều sau 15 ngày kế tiếp, thu hồi số sau 20 ngày bị chặn hai chiều. Kính mời quý khách hàng mang theo máy điện thoại, chứng minh nhân dân nếu dùng làm việc theo. Ov, nor hei naaiv mienh muoz-doic camv haic ov, nzueic. Hoặc ứng dụng My Viettel trên máy điện thoại của mình để tự đăng ký lại thông tin chính xác cho số thuê bao của mình. Để biết thêm chi tiết vui lòng liên hệ tổng đài. Viettel Lai Châu trân trọng Dauh se aengx maaic hmeiv nyei dorngx. 9/2017 NĐCP của Chính phủ. Tất cả thuê bao di động đều phải có thông tin chính xác bao gồm họ và tên, chứng minh thư nhân dân, ngày cấp, nơi cấp, ảnh chân dung của chủ thuê bao, nhằm quản lý thuê bao di động chặt chẽ hơn, tránh tình trạng xin cắt và bảo vệ thông tin. Dauh se maaic biouv. Để tuân thủ đúng quy định. Dauh maaic lui-houx, lui-houx camv. Tổ chức đăng ký lại đúng thông tin cho khách hàng trên địa bàn thành phố Lai Châu tại các điểm sau. Một, cửa hàng Viettel, xã Trung Bửu, huyện Trần Phú. Cửa hàng Viettel, quận 1, cửa hàng Viettel, quận 1. Aengx dauh se maaic naaiv gu'maeqc. Ngô này họ đang đòi 80 thì chắc ngô này phải 75 rồi. À, size này 80 à bà? 80 ấy. Không biết chị bảo mua. Áo thứ năm đây, hàng thanh lý công ty may năm ra bán sổ có 25.000 một áo. Hàng cao cấp 110, 120, nay chỉ có 25.000. Hả? Yie maiv yangh ndaauv, yie maiv yangh ndaauv aqv. Gorngv nyei naaiv, maaih nyanc nyei naaiv. Ndau se aengx maaic ndau apc-dorn. Mv deix naaiv gaeng ndau naaiv, naaiv se wuov con vịt mà. Mv bung se maaic aapv wuov zueiz gorx daaih. Daaih aengx mangc gaax mv bung. Aengx bung se aengx maaic cie. Bung se maaic dungz. Bung se maaic dungz nyei dorngx. Aengx mv bung se maaic mbiauz. Mingh cau daaih, cau bieqc ndau hei. Ov, deix apc-dorn camv nzueic gorngv maah. Aengx bung se zoux ga'naaiv nyanc. Mingh nyanc fatv oc. Mienh camv nzengc ih hnoi aqv. Naaiv nor hei aqv. Ga'fatv kuv. Haaix dauh zungv daaih nyanc fenv naaiv. O, ndau wuov dongh wuov nzunc mbuo mingh wuov oc. Mienh mv kuv lorqc, ganh saan nyei, ganh saan nyei gauh kuv. Naaiv za'gengh mienh camv haic nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, yie mbuo mingh nyanc fenv aqv.